Wngkha khana nono 7:30 jora bara naise, 7:30 baji thangkha khe. Wngkha twini bebostha ma khaina chwng nono phone khainai, phone receive khaiya chwng kok sarin samani. Bo chwng call khai sukha, phone receive khaiya, phone receive khaikha bini bwsala 3 bosorni, wngkha 6 bosorni chwrai. Kok se saya borok tong borok bo sa, sai maya. Hachingo phai nujagwi chwng thang thang phai sai thang norok thang twing lai tongkha lai hin chwng pai. Chwng borok kaham khe miya wano sajak. Tai muti hini sai horo, norok ba tongna swrwngya hwnkha khe ekta mairango mai chari hini khurui rimani chana swrwngya mara si lathi ri horo hwnkha hini chwngno example ri kok sai horo rangchakni piyango mai khurui mani norok chana lathi ri horo hini chwngno example ri kok sai horo chwng abo buji maya sir. Sab sabo? Abo chairman, vice chairman lokini, boni piya hai kwlai o ta party ni borok no. Samrat. Samrat. Vice chairman tam kwlai bo bani sa kwlai. Adike sai horo ang buji maya aboni kok no tamo hwnwi saka wansugwi maya ulo wansugwi naikha tamo ni tulana ri o kok saka hinwi. Bati hinwi sai. Nang dorkhasto khe kemna no rida rikha. Dorkhasto khe chwng twi dabi khai boro BDO office BDO no iko dorkhasto application ni documents twi phai sa. Receive copy. Receive copy sero. Mane chwng borok no kaisa kaisa phika chwng khai twi phika ta. Bong dihiro twi phai. Nok hai trang. Hingka ba boro sai horo 3 din ni bisingo nang a jaga o jiskang 3 mas ni bisingo twi riya hingka kai. Norok lama kasui mano nong ni supply bo sram ya ha. Sram ri phainai 3 mas ni bisingo sram na phainai. Ni sai horo hingka twi khe thino din o bisingo no supply khe hingka supply khe sram nani tago olek na haya ko. Hingke tamo chwng tini o jaga je kasulaimani karon hingke chwng badongwi thangkha. Chairman malaikha. Chairman chwngno kok example mang sawi ri rohoro. Hingke chwng badong thangkha nungya tongmaya bole. Hingke aboni jora chwng jeti si thwinani thwinya bo jeska phano thwiyo. Aboni jora chwngno phai kwlangno gari rok ni chwng tini ongkhor oro. Gari pherwi bwthar bang thangbai si ton chwng jeska phano thwiyo. Twi nungya khe borok banjiya bole norok bo sai mano. Hingke chwng jeska phano kwthwi chini pherwi bwthar bang thangbai si ton chwng oro phaio. Ang kisa short wngkha. Ani khe phaio. Short wngkha, statement.